Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi nahmidahu wa naskurahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu summa salatu wa salamu ala asrafil mursalin Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Badi muslimolu, badi lamoyirla nyumalu, badi mokendolu, duniya tonkon nano mume beto, ngali be konton, Sheikh Yakub Foru momolu, ngali be konton, muslimi yala konton dirola, badi ya konton dirola, arjana dingol la konton dirola, ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngala jayi ka tentu mansomen atala jarta tentola mansomen afan folo sawata ka fan jayi ka fan tentu jannin tentur lalu ka tentu kasal kila nyumama sallallahu alaihi wasallam kila men atala fisiyata alala dafin umume beti wokola mbadingolu kala hakil bulandoke maanam ka hakili bulando kenun kacamin mba kono na telemu Fir'aun anin nabilai Musa alayhim salatu wassalam mbena dunna kaseto sabanjango kono kome nga tambindi nyamen kaseto folo kono anin afulanjango kono sai mbena asabanjangale kumasala insha al-maula mbelori nun damen wolom nabilaay Musa alayhim salatu wassalam abonya Madiana sate kono kamurung Misra banko kan manam Misra sate to na kacabunda abelori nun woleto nabilaay Musa alayhim salatu wassalam atartanun nabilaay Suhaib la bulu beran kantola kome nga tambindinu nyamen wato menna abotanan Misra atata kata Madiana satoto nabilaay Musa alayhim salatu wassalam kabirin wato men ila sarto timmata ani nabilaay Suhaib sanji say beyan kanto imma sanji tan beyan kanto Suhaib natana ayitandi nabilaay Musa lako kabirin sanji sayo timmata akayin sanji fula domen tutaje ela beyanlu mana beyan nyilu ni wuluta nin aketa kewti womu ita Musa taleti nyinan sanga kono ni mengeta musoti womunta Suhaibu taleti ala yake wa sanga kono beyan la wuluwo abeketa kotongleti abeketa kewleti wasannaka akayko nyinan sango nimbe ya musome wuluta wasketa Musa tati kotongolu waskenta Suhaibu tati wasan fulanjango koteke sanji tangala timmo wasangala ala beranlu iman koton kili wulu ibe yerele wulu abila Suhaib natana wala kafnyoma ana di muso kadi nabilaay Musa la nabilaay Musa kabira sarata Suhaib la akaye mbetala katu nyin kamma nga wulunatu Misra banko kan kafiro la marlo koto
anin bari muso anin koto kewo wala mu akoto kewo nyin wala mo harunati akayen be muruna ji anabilay musa be funtila madiyana sato kono ayatara walum be yamme sen kemenani wala babulu be yamme sen kemenani wala tarta musa bulu nabilay musa la wo be yangalu inata na yiri wa fe futata be yamme sen wuli tannani e yiri wata fe sita be yamme sen wuli tannani bari wato men abe funtila madiyana sato kono kana kata misra banko kan aketa somanda wato leti anin ala berango anala nomonyo natalamu Suhaib dim musoti ayatara walun debole be wala maana harje wala bala kabirin ibo tamo nyin kono janni kafuta misra samaba natana fin sumaya dunta fonyobe tela nabilay musa natana sula natelemu kimati nyin kamala ko asi makoyroke ala nomonyola fasi jano nyamin mansatalla aya dali suratu taha kono bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa hal ataka hadisu musa idh ra'a naran faqala li ahlihi amqusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw azidu ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya musa inni ana rabbuka faqla'ana alayka innaka bil wa'dil muqaddas tuwa man satalla ya daliki layin sallallahu alaihi wasallam akai fa nabillahi musa la ko kacha kibaro manne kambang wato men nabillahi musa jero kenin kima malola anata na nyina fo ala dimbayal ko akoya alimbatu nyaabe nyin noro men naten njikita kima malolem la'alli atikum minha biqabasin tumado bato nin tata je fonsi sotoro keno hani talima kuntola maana kima malalala kanati ibajela isi jano nyamin aw azidu ala nari hudan imma ninga molu taraje nsi nyinin ka misra silola wala mu kando nyinti isi silo yitandin na men fonsi sino misra nyamin katun tabe janda men filtale silola men kata misra falamma ataha nudiya ya musa kabirin annabillahi musa nata tursina konko bala mansatalla ay tobularo ke musa la maana ay annabillahi musa aya kili akay ko inniya ana rabbuka akay menke kumandite musa ntala muy marioti faqla ana alayka ila samata sinfulo membe singoto awran innaka bil wa'dil muqaddas tuwa ibe wulum bangla to jandame yalon ko dinkira buñaari ngolem dula hormari ngolem inila samato kana futaji nyimbunda
ñine be alfamume be bulu korewna la samato buka dun alfala tara dinkiratu e ka samato wuranne buña kammala anin famma jiyo jeelam nak man satalla natana dali nabila musa e kay ko wa ana aqtartuka fastami lima yuha kay musa mbe suwandiro kelela bari sila moyi mbe men foleyen mbe kila menna innani ana allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata lizikri akayente men ka diyamu yete musa ntala muy mari goti man sata kerin men nyanta kabatu namanke ndamma musa wa kammala isimbatu yesali wato londi awatola kataranta man satalla tento kan inna sa'ata atiyatun aqadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a akaye musa alkiyama sagan lakira lolungo wato abenalalde asutiyata domandimba wato foleyen wolungle lambe joro kela nila mamume bela ke barola ibarata menna musa man satalla kontineta kayamar lodi nabila musa la fala yasuddannaka anha man la yu'min biha wa taba'a hawahu fatarda man satalla ko musa ko mo kane murundi ke bondi ntama satalla bato silo kan meli alon ko imal limaniya nta alala yabulan nomaro kenin ilani diyala adumomo yala ni diya noma iba halakila jelam nak kacana tanadun alani musa tema yamaro kola man satalla dalta musa yako wama tilika bi yaminika ya musa ala ya lonne membe musa bulu bara parata ka musa londindi fengala nabila musa ma mellong doko nyina ala halo to doko memba bulu walatina man satalla dalta yako wama tilika bi yaminika ya musa mumbe bulu babulo kono ten ita musa nabila musa ya ala jabi kala hiya asaya atawaqqa'u alaiha wa ahussu biha ala ghanami waliya fiha ma'arib ukhra ako mario nyimmembe mbulu tenna do kolem nkatinting katara do ko nyinna na tamo watola andon kayiri fitol katiyala fanan naberan liyem pour ka domoro kala haju koten fanan benye do ko nyinna kuoto memman ke woti bayri anata fillarol to nabila musa la do ko nyin nabe damen na lafta ka kide do ko nyin ka kide fata nin konko ya muta nay do ko nyin londi aka kay yiri keroti ay dingol funtindi asakati aya domo wokola asido ko nyin na bulo tilingala wayiro nyin nasi yelema ay ka bulu dokoti nindi bobe dunding nay do ko nyin mutaya tilinganyato aka kabulu lampoti aka jero keno wala tana nabila musa aya dali man satalla ko waliya fiha ma'arib ughra haji dol fanam bembullen kamenke do ko nyina kuoto memman danyin na doron kayiri fito kati na beran lien ala lafta fendo yitala musa la do ko nyina kuoto nabila musa nana ma mellong ala do ko la al halotu jelam nak man satalla dalta yako qala alqiha ya musa alkay musa do ko nyin afay bang
فألقاها فإذا هي حية تسعى kabiri nabilahi musa ay doko fayi ayaje doko keta sati sami yalon ko asembo warata asani mbe kuruntulanin akono kan qala quzha wala takhaf man satalla dalta musa akay musa doko nyin manam sanyi mutakana silang sanu'iduha sirataha al-ula mbamurundila nyamale komen doko nyimbe nu nyamin musa ibulo tabang yadung ila dondiyo jifo kono maana ila dondiyo bulo kono e maye bulo du ila don ko kono la taghrudu baydaa min khayri su'in ibajele bulo be funtula be ngele la ayatara manke bala jawoti ayata ukhra wa fana mukaba ku doleti lafta kamendila katumbe ki kanning firaun lakam linuriyaka min ayatina alkubra musa mbe jerindila kaba ku ballela kaba ku meliyalanko men sembo warata musa nyimbe tambirin kola mbena men foleyen اذهب إلى فرعون إنه طغى لفتيتا فرعون كان كاتون فرعون أدانا تنبيتا دانا تنبينيالا من غالونكو أسمبو ورطا لفتيتا كان مبكيلا كان يتا ينكيلا ريا سندياما كنت ما ستالا نتالي كينا كان ay bo kafiriya kono ay son limaniya ay limaniya ay sonta alala nabila musa ya haju folo me yitandi alala wala nyinti ko mario e sensi so firindi firaunu kachanyo yala katu ngalo ne de sanji tan saba mbala marlo kono qala rabbi أصرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهل هارون أخي أصدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا نبي الله موسى ay ñenendiro kama satalla bulu ako mario e sinsi so yirwandi ñin kamala ko nkana fiti firawna bulu fonsi na kilariya sindino mario mbe danile sinna kuwoli sono yandi sito men belari nengo kan kato ndaka bibile e sisito mondi lari nengo kan ñin kamala kombe men fola firawun sunna kuma kan wasa fahamu andu lafta yedandandir la kenna men ben dandanna kata kilar ya futandi firawunuma bari samo tombon ay kem badi ngoti walatina badi muslimolu badi ya atamanke kundinti momo ya muta ala sina fala dunia lakira momo ye ko diyala isinyani ka jakali dunia alkiyama wala tinakila ya banke sallallahu alaihi wasallam akola yadkhulu dhannata qati'ur rahim kila sallallahu alaihi wasallam ya banke ko badin kuntula ataduna arjanno kono anda ta arjanna nemo ata nenela arjana la fonye suma atama la buray nyen kamala ko badin kunto nyi sabula kabire musa e bulto ito ke man satallala akaye sidandandir la dinna memben dandanna bare laftale ay bom badingol kono mbem bading mem fangama wala ma harunati ibajela asken semberati
asimma koy nasi kafu kilariya nyin kono nyin kammalan sita man satalla tentu rola me yalon ko abe siyaring itala tala mansa etala mu jeri lati katara nta Musa la alhalola wato men nan nim futata fir'aunuma qala man satalla dalta nabila Musa yen akaye ko qad utita su'alaka ya Musa Musa nga diro kela ela daniri fengo ni la nyinindiri fengo ela sulo nyi nga dila wata basati yen dani men nan sonta walaqad mananna alayka marrata ughra man satalla ko Musa ko be hakil bulandila ngane ma do keyele nun jannim bibe sila idha awhayna ila ummika ma yuha idha awhayna ila ummika ma yuha Musa wato menna nga kilaki ina kan nga menkiya kan nyen kamala ayebula kuno kono ke fayjiyo kono nga nemo menke mawo kono la fo fir'aun me fano fo yinata wala bang hakili bulando kamala nabila Musa natana song awakilita ala la yamaro kan kata kilariya sindi fir'aunu ma lanatullahi alayhi kabir nabila Musa tata adunta misra sato kono fa awhallahu ila haruna aqi Musa man satalla ay anabila haruna ayalili hamundi ka sibondi abadingola kuola na telemu nabila Musa ti nabila haruna na yela aka nabila Musa je akana kuma kan moyi sibonyin kono ka faye ko ibadingola mnyinti ka fuama alale yaki ale ka funyoma kata fir'aunu kan wa kammala ale kubale ke Musa yen memmanke nabiye modoliyen melu tambita keki wakola kadandandir la bulandinoma ayatara haruna walunna abe palasi baleto fir'aunu la mansakundato nabila haruna be palaso mento fir'aunu la mansakundato a palaso sembo warta bake wakan nabila Musa adunta misra sate kono suto wato lela adunta je suto lela a doliye Musa sute doli ma sute wa kammala bayri nabila haruna kabir nyin sibo saniyata ma koytama ko nabila Musa bena kabana madiyana sata kono nanata in Musa esika fuama kilariya kono kata fir'aunu kan kabirin haruna barta wasibo kono asilanta silanyala men sembo warata wazanna annahu min ash-shaytan haruna yamira ko fo shaytano le ya asibondi waada ila manamihi kabira murunta sibo kan sino kan kotake anatana sibo nyinje kotake kome ngayaje nyamen na jerinya folo kono wala kama anata dankene ya nyin soto nabila Musa kabira dunta misra banko ka wasutola aya kata faya haruna je kabira ya haruna je damin anin atata kata wulu baya kabiri futata ila korda kono nabila Musa ya nala bunda konkon kabira ya nala bunda konkon anako
jomme na bunda dato akayen ntalamu Musa anin badingo Haruna awulu bana tana silam bake nyeli mo fulola sirtu membe ko nabilay Musa falamma wasala ila babi ummihima qara albaba wa dakhala laylan wa suto ya bunda konkon damen idun taje sutole falamma ra'ati ummuhuma kabra nabilay Musa na ikaf me hannadu halba bintu raqaba'u wala mu annabillahi Musa na toti molka men fako ummi Musa annabillahi Musa na to ko mogol ka batu amanke Musa na to ko mogol ka wole batu amanke annabillahi Musa na to hannadu amanke mogol ka wole batu man satallala ismullahi la zamo men to men ala ya di hannatula woto nyin batu lali ka wole batu ika kumandi Musa na lato bara manke Musa na jato toti anato muhannatu lati halba'u bintu raqba'u wa kamala a kabri wato menna ayemo fuloje akitabul silanyati nabila Musa na tana dantegeroke anayen fengala man satalla ya kimenna jelamu fasajadat lillahi sakiran anabilahi Musa na ay sujudo boy katenturo keni man satalla wato men man so menga adingo futandi nyinyon temboto kake kilariya moti wakan wonata kabulu ala tentoti men sembo warta annabilahi Musa anata nata suto watola adunta Firawna la pale kono nabilahi Haruna murunta ala pala soto bayri ye ferole sitiji Haruna betarra Firawnu bala fo janning annabilahi Musa be dantela wadante goro nyin kono jele mo Harun benala kakafu annabillahi Musa ma kabiri wato menna Harun e jero ke nabillahi Musa la fano keringo mol meliye sutero ke Musa la itata Firawnu kan e ko Firawna e ko idingo men borta kaboy bulu jang faye alqibtun ko fa jang aborta kata malong atata dameng nyina nam sanji tang afela nata natele mu musati atara Firawnu ya sibo do sotonun sibo konola ay fondin kewje ay to ko jabulu ayal al haloje nyamen anatana masilam bake wasibo nyin kono aketala mansa yala kasaro sababo kanti wala kola inata kibaru ikaiko Musa fela nata de nyin kamma doli ba jube kan doli ya sute melna kurpata nyokam bake bar doli ma sute no ala halo kenya kammala famo kenya kamma jelamu faqala Firawnu ko ala ay halatin jaa Musa ning mu ala hala sifala nata faqalu ko Firawna ko rajulun tawil e kay ko kelamu me alon ko ke jamba qassa lihiyati abora be siyaring abora siyata abe jamfarin santo samato ba singoto bargulu samatolem wa fi yadihi asa doko ba bulo kono
doko ñin fana mu doko wuleri ngoleti fa inda zalika kabiri yo fo wato menna asfara wadhu fir'auna nya be wuleta anyata be yelmata ala sirango jarjarta koto wa qafa khawfan sadida fir'aun natana silan nyala men sembo warata fa amara hamana fir'aun natana yamaro di ala prime minister la natala muhammanati akay haman alta ali musa la kuwo jube ali ala kuwo korosi ali ya kiskisi ayatara ay hamana nin haruna laki kata musa la kuwo jagandi bar fir'aunu manyilanko anabillahi haruna anabillahi musa ko bakilin fakilin lemu fir'aunu nanama wolon ananama wolon doto sayin ay walla bula kata kiskisirola nabillahi musa ala halo kenyala kabirin fir'aun ay nyin kilar mo fuloki itata ya musa je janni be tala folo hamana ko fir'aun ye ko akay nga ala halo dole sute bala ala halo men ay njakali nga jele ila munu nga falinta adun nga sila nga sute bala nenama wasila nya sifalo nge bala kabirin musa nata kibaro nata ko musa nata i jarjarata i nya wuleta nga maslam ba sute bala musa lana sabula fir'aun natana nyindante hamana yen akayen silantale musa la nyinnanya aske atate paren kamananne asinana almurtindi mbulu wala ketambulu maslangte dorong hamana anin nabillahi harun inata faye anabillahi musa tarandi abeloring anala wofano dondiyo be alonko abebe farlinne a kuntinyo be siyaring abora be siyaring doko ba bulokono ala samatomu kulolati kulo me alonko ma fandi wala tinna doli yamuta ko aman kendeya na ko be sularing kafuta fir'aunuma akake mo doli bulu jeloti e ka musa ta e ka jele fo wato men na wakibaro dunta fir'aunu kan anatana hamana nin haruna ki purkata musa ka kumandi kabring etata musa kumandi janni kana fir'aunu yalam bindanol bula kala bungo be susa kala larangal be kontindi kala salo kono dada ka sere ma fengo bula la bungo kono mana ke pare musa nyato janning abe futalama wa waqafa haruna ay yaminihi wa hamana an simalihi nabilai haruna lota fir'auna bulba karola hamana lota amara karoma fangala ayatara nun wala tum ila lonya adoti imaje hande sayin nimman sabe siring kantar lalikalo akunto dol siloayen karadola dol yeloayen mafandola Firaun ya jube roke Musa la ay Musa jube Musa ya jube Firaun ay maslan soto
ay ku jama ba sute nabilay musa la nanya nyinto jelamu fir'aun natana a kiliro ke bani israilan kolula ako al bani israilan kol komandi yenenaring je fir'aun ya fan filindi anabillahi musa ma fanna filinte yala fir'aun ya fan munundi ko kama musa sute andung aya sutele jelam nak fir'aun natana fo nabilay musa yen akay ko ntanak me sute etalam jumati qala lahu fir'aun tazakhalan man anta fanna filinte ya kan akay jom itati qala musa akay entalam musa lam ana abdullah wa rasulahu ntamu alala jongleti andu masatalla la kilale munti qala fir'aun ko musa ko ya musa akayta musa innaka abdu fir'aun etamu fir'aun la jongleti wa ibn abdihi ala jong dingla muyti wa ibn amatihi ala jom muso dingla muyti qala musa ko inna allaha azza masatallahi bunya yandiro ke nta musa la andung nyin warata bake kiliro la eta fir'auna ba kiliro men fokan kafanta muyita la jongoleti manke la jongoti fir'aun kana kero ke mariola fulangala ala taala mansola la ilaha illa huwa marita keri namanke mansote mengante kinan qala fir'aun ko musa ko ila man arsalaka rabbuka aw rabbika eke marigo men foten aye ki jumala kan ila man arsalaka rabbuka e marigo aye ki jonkan qala musa ko ilayka wa ila ahli misra mario yanki ta fir'aun la kan an misra dunke obe qala fir'aun ko musa ko fabima ursilta kilari anyin aha nyadilam ale kina munala imarigo ye kina munala qala fir'aun ko musa ko fir'aun ko liyaqulu la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa anni musa abduhu wa rasuluhu wa hadha aqi haruna ma'iya rusulan ilaykum nabilahi musa ko fir'aun ko mario yankina menna walam nyinti ko aliya kalimatu shahadato fo kalon ko marigite keri menyanta batula namanke ataman satalla dammalati ka kilimbaga yandi bato kono anin aliya limani yanyina ko nta musa ala la jongola munti ala kila la fana munti nanyim badingo natala mo haruna te fir'aun anay ma kalamuta kontening haruna dentale bang fir'auna kay ma kalamuta aka entening haruna be mu bakilin fakilinati mo kilin le yentale be wulu aka fir'aun ebe sonna ala la man sayala menna kalan atale mo alati atale yete da wa ala wala yankine kan pour ya son ala man sayala wa man satalla kabiri wato menna nta wulufa aye atartanun eta fir'aun la man sakundale koto jang nta musa misra dingola munti wuluta janne
ikan kumandinin idingo man kentati ima wulu hani idingo man kenti ima wulu ntana mu hannatulati halba o bintu raqba ntana mu walati akanyi haruna kotolem na be mu bakilin fakilin walati ala yankine kan akon nanyi badingo sikafumma haruna purka kilariya ka sindima jelamu haruna nabila musa ko haruna ko akay jiyena nga kilariya futande fir'aunuma haruna jita stepo kan manam tepo kan anatalo musa sinna wa qala haruna ko ya fir'aun inna rasula rabbuka ntalemu imari gola kilalati ilayka kanayta fir'aunu kan li tu'minu billah wahdahu la wahdahu walam yinti yalimaniya alala li tu'minu billahi wahdahu yalimaniya man satallala adamma wala tusriku bihi shay'an kana fem fulaka alama fir'auna jarjarta akam fatala alhalo be yelamata fir'aun ko jele ko haruna eko maana hamana yen ako alin fano wurang haruna bala jato bala na medayo men babala na taytulo men babala nga palaso men diala kabo bila ngala palaso ngatinya alinyinta aliya bondi ala palaso to fir'aun ko musa yen kamfa kamala akayeta musa e wulita yamira fonte mesute musa yawla mira bang kala alam nurabbika fina walida wala bista fina min umurika sinina wa fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin akay musa fi amira mesute sanji jalu ibn mansa kunda kono jang bumbayo la diate nyamen e kanna domoro le domo e kanna sitifano le siti e kela na bullori ngale kono andung faya sabu bani israelan kol mumebe e ka kiliro keta musa la e ka foye ko firaunu dingla muyti musa ngane mo membe keyen jang foy ma wakala muta foy nyina tale bi etabenante jola nyenyan nama banka murti namaralo kono nama sakunda kono musa felenti balantamma de wa anta min al kafirin musa e balantamma nyen kafirina jang amanke balangati alama fir'auna nyim balanga kumandi afangalema kay musa afele balantamma qala musa ko fir'aun yako fa'altuha izan wa ana min ad-dallin ahankay wasototale eta fir'aun iyawa baro nyinkele ntartela man sakunda kono jang ntarta jang kuwo ku leftala nka wala soto e kankili ke dingola munti dintanti yakuwa mume be diyandinna ela maralo nyin kono bari ayatara wo wato alala yamaro man nankan manke kilari yamoti bari kabirin problemo nata ni tema yamo falal bula jongla sol bula farlal bula kanyinin kam fa faratu minkum lama qiftukum mborta eta fir'aunuma lamma khiftukum aw lama khiftukum wato menna nsilantela ila dundarinteyala anila tajirinteya ila tonyandiro kan ila mofa wala nata nan silang mborta kam isra banko bula akay bari bani israelan ko nyinin ka bang anin al qibtin ko li fang badingolu
kabirintalo sabato wato kono jang nkayi tandi mollale ko imanke mfati adi imanke alati iman fen sotondi iman fen da fenne yete da bari taman fen da akay nyinin karoke wamunna kacara nati mogol yeng fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al mursalina ala taala man sonata nan so londe muna fambala ayenke kilariya moti ala londo dinna ayem fahamundi nga sutero ke ko atalamu man soti men nyanta batla firaun fema nyilonte sembe dole je jandin ka futa jang me warte tela semboti wala mu masatalla noroti ani masatalla itandiro kenna kaba ko la me warta baki akay ko firaun jannin diyamo fanga be jam fala watilikan imatun tumunnuha alayya an abatta bani israil firaun eta fanga ina man fenkenteng e kaw bum bayo men fo wa pare nyimalu wo domor dimalu wa jisumalu wa bunyimalu wa awlad la kendolu men ikafako e teye wokenta musa en eta firaun man to skanye man fen kenyen fe man yillonte badingolu walla be bulu janjo yala walla kawodo ko be keyen e ka walla bula lebres yala nta badingol la kela mburo jani nta badingol la kela bungolo badingol la kela bungul karo walla ka sanolu dada san sirangul dade yen walla ka sanilarangul dade yen walla kela sitfanolu kara walla kela dinkiral fita walla kela dulal susa walla keta firaun kidimandi wo kola be joyandiring e tellam lebere solti do kulali tita bulu e fanga badingulu bukama fenna wotam badingulu taro ngawale domo ngawale siti imam fenkenyen firaun ko musa ko akayen kele diamu nyakoro sinyamen ilaftale kam feya ilaftale ka jutunna de bari yalo na jumala muntati namaralo kono anin na sembola waro kan barbe mu dalilo te foyte fatiyata te musa fe kanyum kuma kan be sata non te fir'auna e lafte nyinin kala fir'aun wa ma rabbul alamin fir'aun ko musa ko lafta ke nyinin ka e ka da fengo be mario men foten tamalong jomu da fengo be mario oti jumalam rabbul alaminati ay fir'aun almu alayhim beki suwarola waro mu masiba jawbalati de waro na dunta hadama dingo sonde me kono e buka kawano femma na manke e talake kuolati anila jero e tabuka fenje e be sonna menna e be kawala memma na manke a ifanga jatolati waro atanin hasdi yale be nyobala isatara hadama dingo na hasdiyata hani ya tano la kairo fo asjitwala asikawa dokoten naka tambi atano la kairo nyinna hasdi yalem me warata bake a misalo don dingo isatara hani badin kundato kafunyo kundato sinyo kundato e ko moye ko ibadin karibe teng asafoye ko kankar kunda kari wala tambitala ibadin kari beteng asafoye ko atalima wolong nali yalong alte bulala no malta kidimandila ibadin kari beteng asafoye ko ntala hajo tala kuto ayatara wo badingo mo kalamuta fang etala hajo tara bali yala kuto bara hasdi yamen ke batandi isaje alaba sikandila santo abe wonyalama hadamadu wa hadamadin nin alayaso menna neman songa may mambulanoma luwolun sanga kumbole katarete sonde me okono
anin ni kuya kolango nin fiti kolango kati mallaf kamenje e ka wala je wato mume be fir'aun yo hasdi yala soto nabilaay Musa bata anin wawaro ako Musa eko wama rabbul alamin antamalon Musa e kamen fo ka foko ala dole sotota me alon da fengo be Mario mu wolati Musa mawolon da fengo be Mario hanim mawolon nabilaay Musa ko fir'aun yeko qala nabilaay Musa ko rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin fir'aun e kema rabbul alamin e malo man so me ye sangada ay banko da ay fengo be sotondi membe sangani banko tema nin ayatara ita Musa manam ita fir'aun imu dankene ya moti idankene yata na ayatara dankene ya be sondame o kono ibe kela moti membe limani yala abe sonna ko fenne yata da qala liman hawlahu alla tastami'un fir'aun ko moli yemel basinna aya karali jube a jelata akalima moy nyin kamen fo Musa alka Musa la kuma moyle akomari gi dole be kering membe sangani banku men marata sangani bankola meye sangada ay bankoda fo marigi o ma alimtum alaykum alimtum minkum min ilahi khairi wa ma alimtu lakum min ilahi khairi ntamang mari dola kulo ngali bulu na man kente fir'aun leti alte jele labang ali nyin jele ala kuma kan labe men fo kan yamira abe kende yarin fanan ala la pare nya jube fir'auna boyta silang ka Musa sapotasi pour nyin kam kaje kamol jele ndi ala abe wanyala ma mo kendo mume be isi hasido tara anin fawaramo pour aka pare ka duniya mol jele ndila bari wo duniya mol men hasido walla fawaramo na parata kawo mol mel jelendila walla kana songitama ke kidimandi ka song ke bulannoma ayatala tala natona la ngannewo ala kawo murundi ya fanga jatole kan qala rabbuk qala annabillahi Musa kay kotake rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin kabirin jelo kuma tapale kono Musa kan fata Fir'auna la mol kumasta ka Musa ka jele nabila Musa kan fata jele ako Fir'aun yeko nka a marigo men foyen ikoy ma mellon ifa menye wulu rayanu ifa ma men rayanu meye wulu Fir'aun nka wala foyen ifa meye wulu mbola fokanye yende wo Mario Fir'aun i marigo ani fa meye wulu amario ani menye fa wulu wa marigo ani menga wo wulu wa mario kata fela alfa fololu ibela ala nka wala foyen qala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin ibaba fololu be i marigo nka wala foyen sayin kam fa dunta Musa la Fir'aun ya jube Musa be Musa kan fata aka diamo aka nyamen aka fatale ala kuma kangala ani jelo men kala qala Fir'aun ko inna rasulakum allazi ursila ilaykum la maznun akonyin kilariya mo men belorinte nyin ala nyin na al halo jube kabirin duma fasanto nyemmen ko akwa mario le yakinante kan ala kala ko koros nyaadi yamira nyimbe kende yari sasa bala la man kende ya abila Musa Fir'aun jabi koten Musa kay ko qala rabbul mashriq wal maghrib wama bainahuma in kuntum taqilun akayte Fir'aun nka ala men foya han sayima lon no bang tribo marigo mu alalati tilijio mario mu ata alalati ani membe tilibo nin tilijio tema
na ayatara hakkili bela nin ayatara ya hakkilo soto hakkilo bela tilibonin tiliji marigo nkawole sate yenteng na tare mo hakkilimati yalon ni lota alifa kunto e kay ko nin hakkilo bela wonak jalagiro kumolem a kamfa kumolem ako fir'auno ye ko natara e manke hakkilin tangti e manke faloti ya hakkilo soto in kuntum taqilun nin hakkilo bela men kamira ibalon nako konka marigo men foyen wala muyta fir'auna mariyoti fir'aun fana nata fanje waro sabula qala fir'auna ko ngankali la in taghadta ilaha ghairi la za'alnaka min almasjunina nin ayatarayte musa niya mutaroke la in taghadta ilaha ghairi niya marigi kotem muta memman kentati la za'alnaka min almasjunina mbedu nakaso kono mbe sorona bay fir'auna la kaso ala kaso jawyata ala kasdobe je wobe banko kotole yewke underground oleti kadinko sing banko koto bitindangul bala naye jolowo dinko nyin kono e kaje bitile ete ka faje wonyalama wodi bo kono maana o kamunun ko kaburo e ka fa wonyale a fente tarandila je ete jidi lela ete domor di lela ala kasadobe je womu ton teleti ay yirole tutu yirole pempeng ka julol kela niye sing siti nyindula doto ye sindo siti jang ye buludo siti jang ye buludo siti jang ye saba faye konting ayna e yamari ka berbale sisokan firawna la kaso jawyata bake a jenak anabilahi musa ay firawna ya lonne momen sifamu ay men fata bayila qala musa kayko awlaw zi'tuka bi shay'in mubin hannin ayataran nin kunate kambang men bayi tandila koko kilala muntati kanete fir'aun kan fa hanu wa be ketay ben sorona la bang qala fir'auna kayko fa'ati bihi in kunta min as-sadiqin ebe men foka natara dalilo be bulu sain dalilo nyin anati bang ngaje nin ayatara ebe toñale sata kan e ka men fo nin ayatara toñalem badiŋolu mbena dunna kaseto nani janga kono insha allahu musa natana mun dalila la yita fir'aunu la tembo men na fir'aun natana sula kalondiro ke fengola musa ya kibaru menna ka fay foni nin dalilo nate kan fo be ko lay ben soro nale bang fir'auna natana sula ka lonno musa nin men nata kan nabilay musa nata me yitande fir'aunu la insha al maula msina na du wakaseto nani jankono alibadi malam yaqub sise bakadaji sato kono jan jimara kalibe konton ka fale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Badi muslimolu ngal konton bake Cheikh Yaqub forumo mol be kalibe konton ka aljayi ka tentu kana murunan kaseto nani jango kan membe dending alnal badi malaka chala natelamu Yaqub siseti bakdaji sato kono jan jimara mbe bunda men kacha kan walam nabiylay Musa alayhim salatu wassalam anin fir'aun e temo alhalo kenya mbedo kacha kan woleto kaseto nani jango mbe wakuma sala damen wala mu damen na fir'aun lanatullahi alayhi
aya yitandi nabilahi Musa la ko ni ye baturo kenin marigi kotenna memman kente Firawnu ti mbedunna kaso kono jelam nak nabilahi Musa alayhi salatu wassalam ako Firawnu ye ko hannin ayataran nin dalilo nate kambang fo nin dalilo nate kan eben soron nale bang wabe kola Firawnu natana Musa jabi ako Musa ye ko e ka dalilo men na kumo fo anati ngela dalilo je nin ayatara to nyalem kaseto saban jango danta woleto anani jango be kumas ka woleto jelam nak nabilahi Musa alayhi salatu wassalam fa alqa asahu fa idha hiya subanun mubin nabilahi Musa natana ala doko nyim fay doko membe abulu doko me yalon ko masatalla yeyitandiro keni Musa alayhi salatu wassalam kayitandi yala ko dalilo membe doko nyinna alhalo kenyato ayatara doko nyin kabiri wato men na Musa alayhi salatu wassalam ay doko nyin fayda men doko natana kayen Firawni yen sati samen ngalon ko asembo warata wa nadha yadahu nabilahi Musa natana abulo dundi ala dondi ko koto maana ala dondi ko bulo kono doli ko jifo kono maana dondi ko koto lam nak kabire Musa ya bulo dundi jaya funtindi fa idha hiya bayda'u linnazirin nabilahi Musa abulo kamale kamira ko sangele sobe nyamen abulo nyin lamalo nyin akanyala noro nyin muta akanyala noro muta kabiri wala keta Firawnu maslanga kamma anin jilanto kammala Firawnu natana diyamu ala jamamoliyen melba karala qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun alim Firawnu ko jele moliya melba karala ko nyinde nyemmu kortele ti meyalon ko asembo warata bake nyemmu korte kelalati menna korte o asembo warata bake katun ay kule ke jang kuo me ngalon ayente Firawnu ayen nkaba kuya andun ayem maslam fanan korte kela balam nyintide ajube doko kensengo kadoko ta ka fay doko fele ayele mata aketa sati najero kono nenema wajen najero kono abadan wa kamala kabiri waketa dorong Firawnu nata itandi yala molleko yala Musa la hammo mumenti walam nyinti kali funtindi misra sato kono ala nyin korte nyin sabula yuridu an yukhrijakum min ardikum bisihrihi famadha ta'muruna sayin Musa laftale kali bondi misra sato kono ala nyin korte jawo nyin sabula famadha ta'muruna ateliye ko nyin jelari nyaadi munamu atella yamaroti alingan hakilo fayno kan ajube mbe Musa la ko la nyaadi jelamu hamana natana diyamu ani mokoten kotengolu melyalon ko wallabe Firawna la pale kono mel katatala qalu ko arzihi wa aqahu eba fulaye lay murung ayta jiyadula muta ana badingo memu harunati wa ba'asa fil madaini hasirin ifana ye kan fay banko kan satawlito yellon nalu nyinin je melula londo tambita ate Musa la yatuka bi kulli sahirin alim
isaje lonnalu korte lonnalu isine kan melula londo sembo warata jelemu Firaun natana yitandi Musa lako aka lefta kamen foyen purisita yeta jiya dula muta ini badingo Haruna mfanam be kan na fayo kela a lonnalu kan meli alon ko ila londo tambita ete Musa la ibala nako idamma manke korte olonnati korte lonnalu bembulule me alon ko idamma manke korte lonnati ninga kilaki wol kandamen ni nata foy futata jang ibala na wotumole ko walla la londo tambita kasiya ete Musa la londoti ini londo men natante kan katun ilani londi sifa ntama wo fahamu ilani londi sifa mal londo soto je nsi menkeno fonna moliye men fodoron nye nyongoli kumandi imma melu tambitete la jelam nak anabilay Musa ko Firaun yako aka andung kaba ku jamala bembulu memman kewoti Firaun kay mambalang barninga lonnal kumandinan inila o kaba ku mume be ebe jutula walale Firaun natana muneke ay kilaki Misra banko kan ana adandana satawlu bayri sate ba wuli kiling Firawna be maralin num menna anin saten dingolu wultan nim fula Firawna lawo jamano watola sate ba wuli kiling saten dingolu wulitan nim fula ay kila ki melito pour ka lonnalu nyinin je melmu korte lonnati kabring ibe kafta nyoma wato men Firaun yanyinin karoke katara wolula nyaton koma akoy ko ngali kilina menna wala mu Musa la kuwa kenyati laftale ale londo yitandiyala men tambita atani men natante kan Musa manam Firaun natana Musa nyininka akayete yamira na bengo nyanta kela wat jumalati nabila Musa ya yitandi Firaun lako akayete sa jube ay kala feto lunguti ibajela ata fola mo koma nimmol benta wato men bes tara bending ay ke jama kono akana ke nyinti ko mawol ba sindila nyoma bes sede aji kabri Firaun ye kafo bendi wato menna wa qila lin nasi hal antum mujtami'una Firaun ko moliye ko fomo be na talabang luntanga be na talabang kanna fayro tata melukan fabe ye dankule bang abe ko niye be ngokumandi yenyinin karoke kankar kundankolu foyna talabang anin kankar kundankolu fo ayatara mo be ben talabang Firaun yo nyinin karo nyineke ako la'allana nattabi'u saharatan in kanu hum al-ghalibina ako tumado ntalibe sonna mbe bulanno maro kela atel korte tiyol lela
nin alitata Musa no anala nyin korte jawo falamma zaa saharatun qalu li fir'aun a inna lana la'adran in kunna nahnu al-ghalibin e ko fir'aun e jannin kadun do kuwo kono mbeñinin kala folo fo ayatara jobe nyejele bang fir'aun e luntangol meli kumandi korte faylali meli kumandi e ko fir'aun e jannin be dunna do kuwo kono fo ayatara jobe nyejele bang nin tata na do kuwo ka nyama ntata Musa no na londo tata sele ala londo kan qala na'am firawna koye ko ahan kay wo man jare nyinin karla jobali e men sembo warata andun aliyalon be men fanan kelalla aliyen wa innakum izam la min al mugharrabin mbal kala prime minister ti kalike nyaton ka balti na masakunda kono adalbe sutiyalanna na pale kono wato men diyataliyen albe dunna jewo wato men diyataliyen albe funtilawo watole la woto wa kammala wana la joro man killing jenak qala lahum Musa alqu ma antum mulquna Musa koye ko al bismillah ali do ko folo yali kilimenna ali nyanta kamenke ala la julona la dokol fay ali yalla korte wonyirike janni be dunna wodo ko kono nabila Musa kabirin ako korte kelale ko ali folole be bismillah ila e kay hani folole be tambila akoye ko ngawo bunya di yalla ali foloye tambi ibe kono alifa ibe kono lonna ba korte wala karola ay jubero kenin alamolula akoye alinga nyoje jandimbe do ko kumasala elawo nyoje nyin kono mentata kanya mota worwula korte lonna balu karammo balu korte kono walda male nyoje bari be nyaton ko koy ko aliyalo nente men korosi ikaya hani akoy ninyi men kanadu nyola teng nga famma ji bale sute ala koto anin bunya bani horoma ba kata man sawa kala do ko ke jandin talibenta kela fayen na bunya murundin kan alin sin hakilotu nak asike labanga beta kela tele bulu ntaye men longa men sute wala mnyinti ka faliyen kali sobindi yala wa kammala kabiri wato menna falqaw hibalahum wa asiyahum kabiri yere dokoli fay anila julolu etalla bismillah momenti wala mnyinti وقالوا بإزة فرعون إنا لنحن الغالبون أو الغالبون إكو نانكالي فرعون لبونيا كان نتلو دي مبنورو كلا موسى لا إنا لنحن الغالبون نتلو موسى نولا comme maanam muslime kendo ni kana baro commencé e ka fanya men na bismillah wala muy telefona la bismillah yoti wala bi izzati fir'auna e kili wakilin han membe domoro kela membe sila membe ala hala kela e ka fala bi izzati fir'auna la bunya kan mbenyin kukari kumasala wanata ke bulula adoti ni be baro kela
e ka tambindiro kenin fir'auna tola bay fir'auna ya ko indima wama alimtu lakum min ilahi aw ma alimtu lakum min ilahi ghairi ntama marigi kotel longali bulu naman kente fir'aun leti wa kam makabiri ye wa fayela juloli fay anila dokondingolu jenak masatalla ya dala ko ngasila ngasute Musa to je kabiri wato menna nyeli yela fayroke anabilaay Musa na taje Firaun alamolu ela dokol ni la julolu abe yele matakete sati abe yele man na nyokan ibe da yele la iba tawna ibe tilinna ni Musa la kabiri be tilinta nabilaay Musa la ala ko Musa ko akaye kana silang a Musa kana silang ela doko men be bulu ebe wala fayla kabiri wato menna fa awjasa fi nafsihi khifata Musa masatalla ko ngasilanga long Musa la kuoto ngaye ko la takhaf innaka antal a'la eta Musa fe manyi ko eta lebe Fir'aunu nola anala jama mol mumepe wa alqi ma fi yaminika fengo fay membe bulo kono talaqaf ma sana'u abe fengo mumebe kununa Fir'aunu la mol yemen bara fa alqa Musa asahu anabilaay Musa yala doko fay tembo men fasarat hayatan aw hayatu anabilaay Musa la doko labanta aketa sati min sembo warata laha sab'atu ru'usin sanyin ku warwula wala be anabilaay Musa la sala kabrin ay doko fay wato men ku warwula wala bala tilikal hibalu tilikal hablu wala asa wadokolu an wo julundingolu korte kelale men fay ibe kafta nyoma dingira kilingoto nabilaay Musa ala doko natana walbe kunu Haruna beloring Musa jenjangola manam akarala non anabilaay Musa an anabilaay Haruna etali mo fulole lota karakilngola kabra anabilaay Musa yo doko fayda men doko nyin natana fengo kunung Fir'aun la moliye men fayila korteto fa alqa Musa asahu fa idha hiya talaqaf ma yunfaqun aw yunfiquna anabilaay Musa ala doko natana kunundiroke Fir'aun la molla barola fa ulqiya saharatun sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun qala amantum lahu qabla an a'dhana lakum innahu laqabirakum alladhi allamakum as-sihra fala sawfa ta'lamun law qat'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum ajma'in Fir'aun la mogolu yela korte toñil ya be fay e ko a ntalute limaniyata ntali ben sonta da fengo be dala man sokan mana da fengo be Mario nsonta Musa marigoma anin Haruna Mario Firawna ko albe sonna Musa male jannin tabe oda dilalla
qala amantum lahu qabla an a'dhana lakum albe limani yala ka som Musa ma janninte Firawnu mani duño kalima man duñali yem folo Musa la kuwoto al felenti albe bulakanga noma bariyara ntaman sutero ke ma fahamu jamfale be nyin kuwo kono innahu la qabirukum alla kebalamu Musa ti yara fan al karamolem alladhi allamakum as-sihra yara Musa la yatali karandi korte wala mawolon ko nga talibo lekili kane karamo kelendi yaranta malon mune maje ali sontama ala londo tambita alla londola ali natana bulanoma alla ala kebaro kan yara tale kanyin kortendingul melike ali karamo bamu Musa lati hey firawna ko e barmbe men folali fala sawfa talamuna albenalonna jammunte firawnati mbena kula la talikan law qat'anna aydiyakum mbali bulba bulol kuntula wa arzulakum anin alimara singolu min khilafin mbe folin nanyolale nga men bulba bulo kuntu ngawa mara singo kuntu ninga men mara bulo kuntu ngawo a buluba singo kuntu nyin kamala ko ke walindi nyola mbe fondi la nyola le a fo alsi nenero kenna yagan katola wala usallibannakum annun tadanna wala mbena kalimu me be siti azmaina albe tamare juwol bala mbaltu la sitirinje wanyalema konko yar jihadi ayali fa ani mindo kolango bari nyimol melu limani yata Musa kan ya Fir'aun jabi munale kayko qalu ikayko la daira wota kala problem ti wota torati fang inna ila rabbina munqalibuna ntalni ta Fir'aun bebe murunna katam mari gole kan inna ila rabbina munqalibuna ntalubang nita Fir'aun be mbe labandula abetala masatallala kan inna natma'u an yaghfir lana rabbuna qatayana ntalu dembe jikiring kafako mario be yamfala na futundi kuolale an kunna awwal almu'minin katun telu mbekela mo folo leti melbe limani yala katara Musa kan kabiri yo fadamen kafo ntelbe kela mo folo leti melbe limani yala Musa kan a wakuonyin natana Fir'auna dimin bake ay Fir'aun aya dimin nyala men sembo warata wa qala Fir'aun ko ya ayyuhal mal'u atal jama'o ma alimtu lakum min ilahi ghairi akonta man ala dolo ngali bulu de na jama'olu man ala dola kulo ngali bulu na man kenta Fir'aun leti nta Fir'aun nta damma nta le mal mari goti fa awqid li ya haman hamana gosiro kenye bang buloko la ala tin poto buloko ko sinya bang manam birigo go sinye ya birigo ko sinye fad alli sarhan lafta ya bunjangalo nyeng la alliya attali'u
ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu min al-kadhibin. Lafta nga futa Musa marigo kan katum malla Musa la komari dole babulu memmanke nte fir'aunuti malla wala de laftale ka futama alo marigo nyimma kanyinin kako fo ayatara ateleye Musa kinan katara nte kambang waro jube waro amang hadamadi ngona fa fenna naman ke kasaro lati anin perdo hadamadi ngoy keta nyaawa nyama e fankanyandi ye fammaji sorla me yeso wala warta fengo mume beti madama tebe jiring abe sikandila dorong bar madama isikata santo abe jindila dorong Firaun ya fan sikandi santole wala tinama satalla ya jindi iblis lanatullahi alayhi problemo men duntani ala tema warolem waromu masiba jawbalet nin hadamadi ngo warata atabuka kawa femma naman kala ke kuleti hana nyongola miraya abuka kawa nuwama ye barakendo ke nyawa nyama asijutu ila barakendo la ate kawalama waro sabula etala wa barakendo nying ate kawala ila barakendo ma asijutu ila barakendo la fenta wa sabula fo waro men dunta sonde me kono talibo donata nun akara mogo kan aka karamo ko akay kimale botan nabungo kono akay ko ramanti nyaro keje akay ahankay barna bagas me sangulu ngebe funtindile nakune ba wala man funtino aman kunno bundato kunde gonyim man funti akay dalila juma kunde gonyim man funti akaya waratale wala tinakima ya jani aka woto mbemen fole yen womu taman seroti yen yaka fila wala dama ko waro ka hadama dungu janile mune maje melima wara wala funtita wala man jani me warata wo janita waro man jon kelin na fa fenna hadama dungu wati wo wati e fankanyandi i nyongoluma ye fammaji i nyongolu kan ye fankanyandi wato mumebi barni ke fanselendi wato be duniya mol sujuti lete kawalema isi janjange bala enin ala sukuya ete nato sotola fo janni be fala wato men waro atamu masiba jawbalati Firauna e waro soto fala waro tata futata nyimma aka sulata ka alaje ka diyamu alayen fo ayatara atale Musa kinan bang yin muku balet ayatara Namruz la folo yin kuma kan fo Nabila Ibrahim yen kon nana tambita la nyamin nana yo kasetol fanan tambindela nun Namruz fanan ngina fa Ibrahim yen akaye laftale kata kay mari goje katun mansa sikila kino nyadi anyo mansa kunda kan ayatara mansara Firaun fanan gola mala daliloti mansa ye kila ki anyo mansa kunda kan amansarala wala mu alaye Musa kinan atakan ayatara manke sararoti jannabe ku kela Musa la folo asitaya ala nyininka fo Musa be men sata kanten wala mu tonyati واستكبر هو وظنوده في الأرض بخير حق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون أو لا يرجعون فرعون يا فور باكي أنين على جماع مولو بانكو نين كان فورو نين ملاتو نيا كان
ye warala jamaje dawoda ala waro abuka ke tonya kanti nakarole katarje ala waro nyin kono katun nako ata katara wara kan kule kan men amalla dalila kan akatara waralin kule kan me yalon ko dalila ta koto wa kammala fir'aun la'natullahi alayhi ay wala fo hamana yen pour ka loro kay wala nyin kammala ko fasi jero keno mansatallala musa la kuma kanglu ka fahamundiro ke ko tonya ate ala atale musa kinambang imma fo ayatara atama musa ki mbadi ngolu wa mukaba ko doleti men kaba ku yata Firaun la waro amanna Firaun nafa anata kabulu masibo time warata Musa kay ko akay Firaun kaba ku dol be mbulu mel manke nyinda mati akaye mbo kaba ku fana yitandi lela ini dañol be fasike yel limaniyati Firaun natana balang Musa bulu balanyala mengalon ko asembo warta bake kabrin Firaun bo balang nyine kono anabilaay Musa natana bo koteng ayala do ko fay Firaun kan kabira ayala do ko fay damen fayri nya fulanjangala Firaun la nyim balamba nyin kolala kabirin doko nyin nake sati aya dayele kalo Firaun la eta so duma aya da dola ala eta so kan santola Firaun natana munefo Musa yen kijafaro sabula akaye Musa isbalafa yemira ntanite jannim bi kasi etartan na marlo kono jang nga kuwa mume be diandila nyawa nyama nga diandino eta Musa la ya kuwa mume be soto mbulu na maralo kono wata wakamala Musa kana wake kanan kasara kanan halagi nta Firaun yantuje nyedani kana halago sindimma Firaun la wakija faro sabula ayatara Firaun tilitannan wotiltannan le Firaun kata jonkonto tilitannan wotiltannan akata jonkonto adamadiya sulola bar walun kabirin yin kita wato menna wakija faro nyin sabula kono boro natana Firaun muta tilo kono la asisiya sinya worowlati akata menna jonkon kono alay Firaun sobakele Firaun ate luwolun riwaya doliyana ta nyamin luwolun Firaun damma killing aka turandingo subu yilaring bandi kawale yilayen akilin kawale nyimi kabang abukata kamoto fo karkilin tilitang amita jonkonto karkilin tilitang o musoro danglati de Firaun la man saya kono ay menke presda yala ay menke man sayala wala kanyanta sanji kemenani Firaun be maralola akungo nane ma dimin akijobu ka fara aniyobu ka kuya abuka fa kula yake amanke wasanji kemenano kono
wayatara Firauna be man sayala komen tambitala komanto afanga siyo be sanji keme fula Firauna siyo mume be kanyanta sanji keme woro Firauna yewle balu ala dunia balu o kono sanji keme woro ay sanji keme nani ke mansaya kono mansaya sanji tango mansaya sanji tallulo wobe nyamenna dahamo membe woto nko han mansaya sanji kilingo fang dahamo membe woto ni dia membe wokono soto membe wokono wo sembo warata saka Fir'aunu la mansaya wato ate ala jamano wato la amarata dunya mume bela ala sembo la waro kamala nako fe wo fenga ke Dawuda wala kake adiyatali yeng akuyatali yeng Fir'aunu la bunjangalu ala bunjangalu koto jiyo la katara bor kanje ala ladulalito jiyo sitara bor la je Fir'aunu katara siringa ala siran kono ayala ala wero kono jube ayewo je ala fta yew menna aya fo lafta ni ye sifa karlela ala moli yeta yew ni muta yena ya tabiya di ala ya domo nabe sirin na hakilo bulata ku menna akon lafta ni ku karlela bi ala mol kawle kay nako ko malla fi kataman singula kabonna pale kono katala ala stafurumo kono ala gadino kono ay dulal ay dinkira dole de daje jela mala tinyan dulati nello me ko man lafta malan singula bi ka futa nyin dulato ala mol ke nyu ngalale ka sika ya denani ta ya samba ka jindi ka sindi nako fanan bi janni wati kari nte sila siran kan mbe sila mole kan e ka tembenne kela Firawna e si kan fajanni wo wato betimmala Firawna e mansa yake bake Firawna ala ya so bake duniya nyim baluwo kono wala tinna ay duniya arjanno le soto Firawn yiriding sifa mume be abe babulu ala gadinoto asulata yiriding nyawo nyala aka wole soto min fo min fen nin Firawna sulata la ake min wolala Firawna la man sayanyin kono ala no monyoyin nat ala muso natelemu asiyatuti aniwole anana man ni dia soto wala abadan aka kabul sibolati fo wato menna akan fata Musa la bo Misra kata Madiana wa kanfa kama ko asiyatu yako nkanyim foyele kabirnyin dindimma nka fo mba faale ka bantam biling na tema afela kanata sayin mbetele fala imaje hanin kabi abe mansala adoto niya kuriyake misali ibortay tata ni meta soto isinay wulula noma isi wulula muta walla yela musumuta imma ye dimmuta imma ye badil akhirab muta me alon ko nete yewo mo yitulola ebe Dawuda ebe funtilale wonata nake ado timman sali bulu Firaun kabirate asiyatu muta aya sitile se ala tonte nanola ka berola siso kan fafata afangala musode afangala ya fa ala dundante ya kan anala maral nya jawo kan kabirin Firaun nyimume be keta silang kono bayolo taye nyokan nasita domanding ay wuli jannaka dun jonkon kono asatara akuma sata kala fanjato bala say melbe nakiringa bala inata kata bake kamolu jamfandi yala naman kala nyaton kolleti ni wonte Firaun sojaro memba bulu ala kampo kono atatale mo wuli keme woro melbe sabatiring ata fangala state house soto state house melialo melbe sabatiring je mo wuli keme woro melu bata fanga jato bala Firaun tarta wonyama anabilay Musa
anatana tufani ki Firawuna nala mol kan wala mu jiyoti bar jiyo men yelolem nibe siring asimute da faroto nibe loring jiyo nyin simute da faroto nibe laring wanyama bar fem mu alqibtun koti fem ni ayatara be Firawun la noma wala katara yelo nyin kono wanyama bani Israilan kolu wala bu katara yelo nyin kono domar fewo domar feng ni asika aske bul yeloti Firawun natana kila ki watarte kan tili worowula anata fal Musa kumandi nyeng ya kili aka nyi membelarin kan ninamolu abondin kan doliko samaniyata ayamin tili worowula manam tili say kontola mana lo kungo ako Musa eko membelarin kan ninamolu a imario dani ay bonkan na botan kan dorong ibajala mbe sonnema mbe limani yalema Musa natana ala dani wabata Firawunu kan Firawuna kontineta ala dundarinte yala kotake a kontineta ala dundarinte yala koteng woko lalem totolu nata kan ela domo fewo domo fen abesi fa totola ni ko be minna ela jiyo kono e fa totola ni ko be domoro kela ela domor tabirim bandingo isaje totol sitara sawunsa sawunna ilo domor fengo nyin kono anata ke bulu jakaloti ela larangalu ela sidin kiradu jebe keta tototi Firawun anatana afo Musa ko te kay aladani ay nyim bondin kan na ya bondin kan ko ten mana na bondi larin kan mbe limani yala mbe dunna a muslimi ya dino kono mbe sonna imari goma meyeki nabila Musa natana aladani tugum totoli botaje Firawuna muruta la kanto gole ya kan koten ibeje fo kar kilin kare fula Musa ya kili koten wobe anin kono bawo nyimbe nyola kono mallono Musa ya kili kotake Firawun mansong abala kanto kole yala ako walunne anata na jati tonglu fanan kiya kan kabirin jati tonglu dunta pale kono yala yiri fitolu be nyimi ala yiri dingolu ebe sirin dawada jati tonglu be bulale kun ebe salelele be lole bala Firawuna la siranga mume be kamu jati tongla laba ibuka siranga bala jato jeno jati tong bulu Firawuna deteta adewunta ako Musa isain nyindo kay ni ala dani abotan kan ibajela mbe liman yalale jati tonglu fanan nata nabo Firawuna kan koteke Firawuna balanta mal limaniya jati tonglu funtita kabiro watole wokola dabo nata dabo kabirin dabolu dunta Firawuna la bun kono ala pale kono ila sitifano libala suto telibula meli dabolon woli yalla no memu dabot suto telibula dabolu be sola ibe yelo minna ibe sola imi sinono imi kacano hanni be sirin dawoda ibe fallipala ibe la fanol wuranna dabol be findi la fanol bala ibal jatol bala wo fanan tata fottili worowula suto say Firawun ko Musa ko akay ñi yagan katolu bondin kan silambang mbe limani yalale mbe sonna man sola ko menyeki mbe sonna ila alama ya yani sayin kanto kole yabe Firawuna bala ama fo mbe sonna na alala imma meyenda ako Musa meyeki mbe sonnama mbe bulala noma wobata je daboli fana mbota kabiri woto silan daboli be kering karankolu nata yalon karanko atani ndabo man killing karanko ni ndabo ta kilinti karanko ata kamunu na komen feto be nyami
bara manke fetoti ate no le kate sabu no le kate sabu e kaja katara kurtu ko polito bari ate sayinga mantara nin kate kering asikaba kuya bari amansiya katun nogole ka sabu sayindung alhamdulillah isifano luta na ifano lumuta ajama beje ikaje mo ka jiyo ke karero kono ka kima ka koto ka o fanol ta ka bula karero kono nin wato men na wajiyo fajuta wala ka fa ka fanol bala kati buka banno tela ila fano bala akadum fano la kopolitole fano la karalulali to karal ka manam ala kopidale to anatana daboli fanam karankolu bulakan karankolu natane tora bake labango men kabule kono e bo kala fika sitifano dum e ken sango ye yayi e ka wala kanu dina sitifano dungoti firaun nata fo musa en akay say ngame jeje wala mnyinti ko ngakuo nyi ngalo jang ntade mbeduna limaniya kono firaun balanta koteke amanna limaniya masatalla nata mindo kolengo ci kan ila jiñalu be jata e buka ji soto e be minna meli balanta ani firaun nala mawolu meli balanta e be sondi firaun ma e balanta musa ma e buka ji soto no kemin bari bani israelan kolu noli yetlin gadina o gadina la isi jetara nemaring isi jiyota yemin no ning alqibtin kolu telinta jela isi jebe tara jaring ni ko be yirdi men katila isaje yiri juwoning asija ana dingo mume be ni bani israelan ko tilintala asikereya adingo simo wodi sakati sadomo nyimbe fo firawna hakilo simuruno ana la mol melbe bulari nganoma fo slimaniya baro benata ke kanto koleyati firawna bulu amanna na song firawna la jamanole jati tongolu nata firawna la jamanole dabo nata firawna la jamanole karankolu nata kome namruz la zamano watola susula nata nyami bay namruz dol ko numruz dol ko namruz ateleketa sababuti susulala alala kitiyo kan susulala na dunya kono jang hanin kabi mogol ba toro kono firaun atele fananketa sababoti dabolu nata mogol ba toro kono karankolu wanyama jatitonglu wanyama ila kuo nata ke masiboti dunya kono i sababu kammala firaun lanatullah alayhi anatana ko indi musa ma ako musa ko nkombe bunjanga mellola ning hamana pareta bunjanga nyillola mbetala ngata imari go nyininka ning ayatara tonya atele ye kinan isaje da nsajube mbakela nyamen hamana natana bunjanga me yalon ajam fata bake nyin kamala ko fir'aun nyanta selela damen kata santo bar fir'aun malon nyin ntal ni nyin san folo tema sanji kemelulu tamo wala beje sandonin do tema wanyama adun nin sanga nyin jato tema mansatalla la kabaku jamale beje janni ba futala sangama barin nanabo kacana tilale insha Allahu banko nin sanga tema mun kaba kulle beje janni be futala nyin san foloma e kamen kumande mawzul maquf wala mu san folo nyinti baytul izbe jele san fulan jango e katale kumandi marmaratul bayda ate bemu wero leti aka munun komen 6 kilo be nyamen komen sangal la programme mbenadu no fanan kacha konole ani malaikol mel beje kela ala halol kenya ka kacha bar fir'aun kabirin alo bunjanga nyin ayalo apareta fir'aun nata dunga kono le bang amanna dunga kono bang ani musa nata na kenya dile fo malaikolu nata
kana be yangalu fa ke yelolu mudulato firawna ya jiki ko musa la molleyeng ala molu fa faale yamaro di musa la funtinya kenya kaseto lulu njanga be kela walati insha allahu wati kotenna nin alaye mbe balu kan so jata sahyala kan niyo si nyintili dan tangma nyato demanding mbena kaseto lulu njanga funtindila insha al maula mbe kaseto nani njanga lola jang kali be konton la moyirla nyumalu dunya ton kon nano mu me peto komen ka fale nyamen alnali badimma membe nyin kacha kono wala mu yaqub siseti base banko kan bakadaji sate o kono jimara sise kunda kali be konton ka fali be ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.